Hebat, pelan. Ajak pelan. Jangan dipaksa. Iya, hebat. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها قل إنما Pembukaan berapa kita, Ma? Ibu, berapa ya? Mancing. Launching, udah kelihatan rambutnya ya? Mancing. Alhamdulillah. Mama mau terentang atau mau minum saja? Gini aja. Ditaruh. Ganjel. Iya kan, orang udah di situ. Udah udah keluar kepala. Lihat lagi nama mama. Nah, kita tinggal lagi sayangnya. عليهم كل شيء قبلا ما الله ولكن Mama punya ambilan. من الممترين وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم Oh, pintar. Kemarin parkiran jam 10 lewat Oh, ini jam Iya. 7. pagi. Nah, ini mudah-mudahan sebelum jam 8 udah launching. Alami Alami kalau kemarin dincus. Terus afirmasinya ibu ya, Bu ya? Iya. بآياته مؤمنين ادخلوا من Pelan. وجعلنا Pelan. Pintar sekali. Pelan. pintar. بخارج Iya. كذلك زين Hebat mama lagi. كانوا يعملون Udah. Capek? Masih kenceng? كل قرية أكابر Ganjel enggak? Ya, lagi deh. Lagi mama. Pegang, boleh pegang ya. Oke. Oke. Oke, pelan. Oke. وإذا Oke. آية قالوا لن Kelihatan dia. Nggak ada kelihatan kok. Mau nggak? Mau pegang? Hemat lagi itu. Mau pegang? Mau pegang nggak? Ini pegang. Udah keluar. Udah keluar nih. Assalamualaikum. Iya. Nggak ada lilitan ya? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Udah. Senyum. Lagi ya. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum. 7 lebih 8. Alhamdulillah. Belum lihat. Enggak apa-apa, ini dulu pokoknya. Sayang. Matiin dulu enggak AC-nya? Ayah boleh bentar. AC-nya matiin bentar ya. AC. Kotaknya. Ini ya, remote-nya di belakang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mana tangan mamanya? boleh. Tangan.
Dipegang tangannya. Ini tangannya. Tangkap ya. Tangkap. Oh iya. Oh lo lo lo. Oh Oh, pakai tadi. Nah. Oke. Oke, Bu. Oke, Mas Adon. Ya. Kamera action, yuk. Ayo, Pak. Potong, Mas Adon. Oh, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, mantap. Alhamdulillah. Ini anak berapa, Pak? Anak kedua. Anak kedua. Tinggal di mana? Tangerang Selatan, Ciputat Timur. Allah. Kenapa sih balik lagi ke Bunda Desi? Kan udah punya pengalaman ceritanya. Gimana ceritanya, Bu? Ya karena dari Bunda sama timnya kan enak buat sharing, terus juga semua sabar, ngasih afirmasi positifnya tuh bagus, jadi ngena ke kita, terus juga kan bikin tenang hati, jadi pas pembukaan juga kitanya masih slow aja, masih bisa Masya senyum, Iya. masih bisa cerita, ngobrol. Oke, nah kalau ayah gimana ayah nih? Kan jauh deh sopir nih, kesini nih 2 jam Kalau lebih nih. saya ngikutin kenyamanan istri aja karena namanya ini kan juga menyangkut nyawa gitu kan. Jadi karena istri udah nyaman ya saya ikutin sebagai kepala keluarga. Walaupun capek-capek tuh mistir ya, Capek Masya Allah. nggak bakalan berasa kalau udah melihat anak. Masya Allah, jadi capek nggak Iya. bakal ngerasa ketika ngeliat suami berhasil. Karena sih oke. Ada Bu pesanan-pesan Bu yang di suasana? Yang penting sih harus rajin kontrol ya, harus rajin kontrol, terus minum vitamin juga harus rajin. Kan ya sayang kan masa dari kandungan kita nggak dikasih vitamin, jadi kan biar nantinya gedenya juga anaknya juga sehat, itu aja sih. Masya Allah. Soalnya ini kan rajin, dua-duanya rajin minum vitamin, Oh, rajin makanya kontrol. bayinya jumbo ya? Pertama berapa kilo? 3,5 kilo. 3,5 kilo. Ini yang kedua 3,6. Naik lagi, Masya Panjangnya Allah. juga lebih Panjangnya juga panjang. lebih panjang, ini 52. Dua, Masya Allah, Masya Allah. Nah untuk Bapak di luar sana sebagai Bapak ke Bapak-Bapak yang lain bagaimana Pak? Pokoknya kalau emang istrinya udah lagi sedang mengandung kasih perhatian lebih buat kenyamanan istri biar istilahnya biar bisa akhirnya secara normal, karena normal itu lebih berasa Sebagai lebih nikmat sebagai ibu atau sebagai perempuan. Masya Allah, Masya Allah. Jadi kasih perhatian yang lebih untuk istrinya meskipun capek bayarannya. Masya Allah, Masya Allah. Ya, itu dia dari kita ya, Iya. dari Tangerang. Daerah Tangerang apa tadi? Ciputat Timur. Ciputat Timur, Pondok Ranji. Pondok Ranji jauh banget. 2 jam perjalanan 2 naik jam naik motor. motor, itu naik motor loh. Kalau naik mobil 4 jam. Macetnya. Macetnya, Masya Allah. Ya udah, kita ucapkan ke di luar sana ibu sana semangat, Semangat. memberdayakan diri, Semangat. semangat kontrol, Iya, semangat minum vitamin. minum vitamin, yoganya jangan lupa, Yoganya jangan lupa. Iya. Squat squat, 200 hari. Masya Allah, 200 hari. Jangan lupa Instagramnya Bidan Desi dilihat. Bisa Desi. Iya, sama YouTube-nya di subscribe ya. Iya. Oke, kita ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya kita mau cium dulu. Dadah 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 ya. Kamu Tri. Nah, Firman. Tuh. Nah, oke dadah.